O gihana mas ang upaw eh. Naroon dali ra mauga ng kahoy. Gihana binughang mama tama pa na to eh. nagsin. Mulapas na nimo, lain na po imong kanon, gamon. Punan pa na nato paw. Mama may tigbuga. Si Papa tigputol, si Mama may tigbuga, ikaw tigpail. Ano nimo? Okay kaayo, no? Na. Ano nimo kanon dali mo uga. Ana tay sugnod. Nagway suglod kuha. Nagway suglod kuha. Birthday nimo na kadagang kahoy. Oo. Hapit mo tupong nimo, hapit mo tupong. Nanas liog dapit. Pare, Oo. may nganak na nako taas ha. Oh, alin ano po nimo lain, magkuan po kag lain.